Үүмүт үтүө күнүнэн күндү биһиги тапталлаах эрэллээх көрөөччүлэрбит кырдьык даҕаны бэрт саймаархай олус даҕаны астык өссө биир элбэҕи эрэннэрэр үтүө күнүүннэ баргытыгар Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа көрөөччүлэригэр эҕэрдэ бу бириэмэттэн саҕалаан дьэ дьон болҕомтотун таппыт диэтэхпинэ алҕаһаабатын биир да барыһым сыыспатын буолуо кылдьык кырдьык бэрт интэриэһинэй биһиги бүгүҥҥү биэрэбитин саҕалыыбыт. Ол курдук бу ким олбуоругар кэлэн тураҕыт кэлэн бу бүгүҥҥү биэриини таһаараҕыт диэн ыйытыы үөскүүр эбит буоллахха, ол курдук дьэ биһиги бүгүн биэрибит олус диэн интэриэһинэй буолуо. Ол курдук дьэ педагогическай билим хандьыдаата, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһа уонна сатабыл диэн бары бэркэ диэн билэр үөрэхтээһиҥҥэ олус диэн наадалаах концепция ааптарыгар Кондратьев Петр Петрович олбуоругар кэлэн турабыт. Үтүө сарсыардан үтүө күннэн. Дорооболоруҥ. Саха сирин олохтоохторо, мин билэр уонна билбэт дьонум, үөрэнээччилэр уонна учууталлар уонна кинилэр төрөппүттэрэ. Бу мин олбуорум саамай киинигэр турабын. Бу олбуорум саамай киинигэр тураран турарым тоҕо оннук таллыҥ диэтэххитинэ бу бу сиртэн бу мантан көрөбүн ол көстөр чочур мурааны ити былыр былыргыттан ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут кэпсээҥҥэ кэпсэммит сымыыт төбөлөөх чочур мураан ити турар ити күөл ити ытык мыраан аннынан Ытык Күөл сытар. Ити сахалар өйдүүр тыллара Ытык Күөл диэн. Бу Ытык Күөл диэн миигиттэн 60, 70 миэтэрэ итиннэ бу биир уһаайба анараа сытар. Онтон ууланабын, онтон оҕуруоппар ыһабын, онтон ити үүнээлэрбэр ыһабын. Оҕуруотум буоллаҕына наһаа улахана суох, олбуор иһигэр бу Саамай наадалааҕа диye. Наадалаахпыт. Кыһын биһигини манна аһатар аспытын мантан булабыт. Ол диэн бу хортуопуй баар, ити хоппууста баар, помидордар бааллар, луук баар уонна бу кыра үүнээйилэр моркуоп баар. Онон бу үүнэбит үүнээйибитинэн сылы быһа аһыыбыт, сылы быһа аһыыбыт. Тоҕо мин манныгынан дьарыктанным диэтэххинэ аҕам былыр оҕуруотчут этэ, булчут уонна оҕуруотчут. Киниэхэ Кини олох кыра эһириинниттэн саҕалаабыта оҕуруотчуттууран уонна хаппыыста олордор этэ, онно миигин 3-4 саастаахпыттан хоппууста харабыллатааччылар. Уонна уу куттарааччылар. Чурапчыга уу уох буолан хорууданан күөл ортотуттан уу баһан оҥкучахха кутар этилэр. Кыра ииҥҥэ ол куттахтарына ол онтон баһаммыт кыра ыаҕайанан баһаммыт дьэ уу кутар этибит. Ол кэнниттэн биһиги көһүүгэ баран хаалбыппыт. Ол эрээри кэлин даҕаны уонна бу кырдьан да баран истэхпитинэ аҕам миигин бу Саха сирин ходуһатыгар, Саха сирин тыатыгар хайта сылдьарга үөрэппитэ, тугу туһанарга үөрэппитэ. Онон ханнык эмтээх оттор баалларын, ханнык оттор сиэнэллэрин, сиэммэттэрин кини онно үчүгэйдик билэр этэ. Кини эппитэ, эн сайын сустата быһа луук астаах буолуохтааххын. Луук аһы аһыахтааххын, ити луук үүнэн турар. Ити луук ити күөҕүн сиибин Уонна ити сибэккитин, хонуу лугун сибэккитин күһүҥҥээҥҥэ дылы сиэмэтэ хара буолуор дии сиэччибит. Тоҕо диэхэ луук амтана сүппэт, хаамай сиэмэтигэр кини күүһэ сытар. Ол иһин бу лугу хайыны быһа сиибин. Хайыны быһа сиибин. Эһиил эмиэ тахсар була, хас Эһиил бу буолла хастаһыллаах 200 сыллаах, онон бу эһиил эмиэ тахсыаҕа. Уонна ити помидордарынан саҥа дьарыктанабыт. Барытын сиэмэнэн ыһар булахыт да? Аа, сиэмэнэн ыһабыт бука барытын. Оннук булла. Ото бу хаппыыстаны эмиэ сиэмэнэн ыһабыт диэбит олох. Аҕам сиэмэнэн ыһар этэ. Ону үөрэппитим иһин сэппит сиэмэнэн хайдах олордору. Ол олордоллорун иһин агрошколаны тэрийсэн баран бараммын туохха Агрооскуолаларга өһүөлээбитим, хаппуустаны бэйэҕит сиэмэтин олордуоххутун наада, ону билэллэр кинилэр, сиэмэтин ылыахтааххыт диэн. Ол сиэмэтин ылаҥҥыт, аҕам сиэмэ ылар этэ, инньэ гынан ол сиэмэтинэн Муохха олордон силис таттаран онон үүннэрэр этэ. Онон бу улахан тугу ирдээбэт. Көрүүнү истинигэ. Муох баар, кыра уу баар, оччо силис таттанан баран ханнык баҕарар кум тугу хаппыыстан олордуохха сөп. Ото биһи Петр Петрович көрөөччүлэрбит дьэ бу хаппыыстаан көрөннөр интэриэһиргээбиттэр уонна ыйыталлар эбит. Үөнүн көйүүрүн бу хаппыыста үөнүн хайдах туохтан харыстыыгыный? Үөн үөнтэн Ити олохтооччулар биһи рассаданан ылбыппыт. Но олордооччулар эппиттэрэ бэйэтэ көмүскэнэр диэн. Мен бэйэм ньымалаах этим, ол ону истэликпинэ, ол ньымабынан буоллаҕына ытыспынан Манна бу бэйэм ытыспынан кыратык умнаһата хаатын кытта кинилэри маннык бэйэм энергиябинэн маннык гынар этим. Оччоҕуна биир даҕаны үөн-көйүүр ыспат, биир даҕаны туох кэлэн олорбот, аһаабат, сиэбэт. Онон хаппыысталарым миэнэ чөл буолааччылар. Уонна иһин үчүгэй сорох табыллыбыттара, ол сиэмэтиттэн тутулуктаах табыллыбыттара, ол улахан буолааччылар, 5-6 киилэлээх буолааччылар, табыллыбыт туохтар, хаппыысталар. Инньэ кыһыны быһа сиибит, бэйэбит сатаан тууһуубут, сатаан астыыбыт, онон аһыыр аспыт бу үүнэн турар кыһыны быһа. Биһи былырыын үүнэрбит туохпутун бу сайын Бөтүрүпкэ диэһиэтибит. Онон дьэ бу мин аҕабынан сиэттэрэммин ити бу оҕуруотунан кэлин дьарыктанабын уонна ону улаханнык кыра эрдэхпиттэн биэрээбит буоламмын только биһи хоту сылдьаммыт быстаран хаалбыппыт, хоту алта сыл сылдьыбыппыт, иннигинэн бу умнан көспүппүт. Ону аҕам таһааран эмиэ тахбыл кэннэ эмиэ олордон дьэ барытын үчүгэйдик үлэлиир-хамсыыр Хотупуй олордон аһыыр буолбуппут. Ото бу олбуоргар бар оккун бартын бэйэн охсоҕун. Дьэ вот итиннэ буоллаҕына бурдук кинигэттэн ааҕан билэбин, кэпсээниттэн билэбин, истэбин, ону үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Аҕам этэр этэ, бу алаас хонуута, отун сыта уонна тыа мутукча сыта киһи доруобуйатын тупсарар диэн. Оннук. Эн уолум тукаам дьэ киһи эрэ буолларгын эн туохтаа тыаҕа таххан олордун. Ону кыһан онно олорор кыаҕым суох, үлэлиир сирим атын диэбитим. Но гынан баран кини сүбэтин уонна ол учуонайдар сүбэлэрин ыламмын бу от үүнэн турар, бу бүрэй от үүнэн турар. Тоҕо үүннэрбини, тоҕо яха кини кислороду наһаа элбэх. Тыатааҕар элбэх кислороду биэрэр, ол тыатааҕар элбэх кислороду биэрэрин быатынан мин ону олордобун тыыппаппын. Бу хонуугар Дьэ, ньургуһун ол өттүгэр үүнэр, ол үүнэн баран аны сылгы туга ньургуһуна үүнэр, уонна туох баар сибэкки барыта уларыйа сылдьан үүнэр. Үүнэр дьэ. Биһиэнэ истиэп буоллаҕа дии. Оннук. Ол иһин кини сибэккитин үүнэ бу туохтар ньаам-ньаам оттор үүнэллэр. Быйыл буола ити от ити саҥа үүннэ, ити күрүөлээн турабын, уонна онтон эмиэ баар сибэкки. Аҕа үүннэ. Аны маны мин охсон ылам ыламмын ити турар уһаакка уматабын. Уматан бараммын туох бар оппун бүтүүтүн уматабын. Ол уматтахпына күлүөскүүр биир биэдэрэ күлү манна ыһар кыахтаахпын. Калий болар булаажы. Калий, аха, калий удобрениета ыһар кыахтаахпын. Бу картопуйгар барытыгар дия? Барытыгар тиийэр. Барытыгар тиийэр. Ону хайта баҕара тутуоҕун сөп. Хотуопуйу быһыталаан бу быһыл үксэ быһыллыбыт хотуопуйда тураллар. Сиэмэ улахан баҕайы этэ, ону буола быһыталаабытым уонна туоха төгүнүтүҥнээн баран ол түлгэ төгүнүтэн баран опойко сибэккэлэнэн турар дии көрдүгүт. Астанан эрэр диэн буолла. Астанан эрэр диэн буолла. Ол оннук үүнэр. Онон бу сирим наһаа үчүгэй ол кучулар тураллар. Ол кучу буоллаҕына, кучу куобаҕын элбэхтик сиэбит, элбэхтик бултаабыт киһибин куобаҕы. Иннинэн ол кучуну наһаа ытыктыыбын. Аны биир ытыктыыр отум ити турар. Ханна? Ити. Бу баар. Баран көрдөрүөххэ. Петр Петрович бу хаамар бытыгар туох хаамар комитет Үөһээ Бүлүүттэн бу эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыппыттар Нам Тобуруокап аатынан агрошколатын дьэ туох баар үөрэнээччилэрэ, үлэһиттэрэ эйиэхэ махталларын эн дьэ бу үбэҕинэн билигин үөрэнэ үөрэтэ сылдьаллар эбит. Дьэ махтанабын. Бу көрөөччүлэр барытын көрө олороллор, онон эйиэхэ махтал дииллэр. Көрүҥ өрө бу. Бу Баар дьэ бу. Бу үөрэ диэн ааттанар. Бу үөрэтимин быһыта тыыппаппын, охсон да кэсэппин, хаддарыйдаана охсобун. Бу мантан кыа оҥорор этибит. Кыа оҥороммут, бутугас оҥорон сиир этибит. Уонна хоту дьон идээҥи дьон хоргуйаммыт, наҕандас буот биһигини быыһаабыта. Тыы, хайдах ол? Оттон ону сиибит оргутан баран. Чэй курдук Уонна оту кытта сиэбиппит. Быһыттаахха олороммут. Мин быһатын эттэххэ, 2 нэдиэлэ кэриҥэ тиийбэ курдук нэдиэлэттэн ордук хоргуйа сыппыт киһибин. Өйө суох буолбут киһибин. Онон мин бу чиэстиир уонна ытыктыыр отторум биирдэстэрэ бу эрбэһин буолар. Тиэргэҥҥэр шөбэт улааппыттар дии. Улаатан ол онно миигин ханан ханна үүрдүлэр да мин ону кинилэр астына көрөбүн. Оннук. Уонна дьоммун санаталлар, ийэбин санаталлар, аҕабын санаталлар, уойбун санаталлар. Петр Петрович, бу мастары эмиэ хас сыллаахха олордубуккунуй? Бу хараара наха шөбэтик тураллар бу отонно. Бу кэргэним кэргэним балтын эрэ Пермяков аҕалан олордубута бэйэтин киэнин. Алексей Максимович диэн. Жатайга олорор. Ол наһаа түргэнник үүннэ. Илиитэ үчүгэй эбит. Инньэ гынан бу хайгыыбыт, туохта дүрдээх уһуннук бу үүнэн турар. Уонна отоннонор да отоннонор, ону отонун буһуор диэри тиэрдибэттэр, скворечник бөҕө кэлэр, скворец бөҕө кэлэн 1-2 күнүнэн бүтэрэн кэбиһэллэр. Ол курдук боярышнига эмиэ сиэн кэбиһэллэр. Ол курдук ол онно турар отонноох мастарбын эмиэ сиэн кэбиһэллэр. Дьэ бу туһунан интэриэһиргиир буоллахтарына кэргэним Нелли Николаевна кэпсиэҕэ, уну бу сибэккитэ буолла киниэнэ. Петр Петрович, это бу олбуор хас биирдии саха ыалын олбуоругар баар ити боярышникпыт, черемухабыт бу биэрэр отонноро саамай сүрүнэ то киһи доруобуйатыгар эмиэ туһалаах бэһэ буллахтара. Оо, дьэ, ону хуруйалларынан кыдьык тоннук. Мин эмтээх отторунан дьарыктана сылдьыбытым. Тоҕо диэххэ мин үйэм тоҕор үөрүөх курдук этим. Билигин көрөргү курдук хин нормальнайбын. Петр Петрович 85 85 сааска. 85 сааһым. Ол онно бу оттору манна эмтээх оттор ханна ыталларын туохтар баалымын манна үүнэллэрин буолбуурун иһигэр билэбин. Уонча эмтээх от манна баар, чуоккайа. Чуоккайа, ону билэбин. Сэлликтэн эмтээх от баар, сэллик кэнниттэн, сүрэхтэн баар. Дьэ ол барыта оннук үүнээлэр бааллар. Бу отонноох мас туохха туһалаах? Искэ туһалаах. Ис ыарыытыттан быыһыыр. Аны сүрэххэ туһалаах уже боярышник турар. Боярышник, ити боярышник буоллаҕына үчүгэйдик ситэ манна миэхэ ситээхтэ ситэрбэттэр сиэн кэбиһэллэр уонна кини сүрэххэ олус туһалаах үүнээйи турар. Онон бу сыта сибэккилэнэн турдаҕына бу көрөргө бүтүнүүтэ үп-үрүҥ барыта сибэкки буолар. Оннук бириэмэтигэр дьэ. Аа, это биир нэдиэлэттэн ордук сибэкки сыта туох да олус үчүгэй. Ханнык да духуутааҕар французскай дугутаҕар ордук сыт манна баар. Сөп, Амматтан эмиэ бу эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар Василий Иннокентьевич диэн киһини билэрим буолуо. Онон кини эйигин эмиэ дьэ көрөн сөҕөн-махтайан бу сарсыардаттан эйигин көрөн үөрэн олорор эбит. Онон эйиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Василий Иннокентьевич Аммаҕа труд инспекторын үлэлээбитэ. Туох оскуолаҕа үлэ оҕо үлэ сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ хыры бөҕөтүн биэрбит киһи. Уонна дэриэбинэ отуга хайдытыгар эмиэ. Хөп, Петр Петрович, билин бэр кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Сөп. Дьэ, өссө төгүл үтүө күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ. Киириэҕиҥ Петр Петрович аны салгыы бу эмиэ биир бэрт ураты хынньанар дьиэ хир буолар булаада бу. Оннук баанньыгым тугаччы террасата. Көрүн эрэ доҕоттор. Аха. Бу Петр Петрович дьэ үйэтин саҕан тухары үлэлии сылдьар үлэлэри бу концепциялар эмиэ барта манна бааллар эбит. Бу сатабыл үөрэҕэ Аха, бу туһунан дьэ кыратык кэпсээрэ баһаалыста. Мен бу соругунан ыстатыйа хуруйунан дьарыктаммытым баһаам элбэх сыл буолла биэн чыл буолбута буолуо. Ол онно научнай үлэнэн мен дьарыктаммытым. Ол дьарыктаммыппар манна түөрт түөрт монография турар. Барыта үксэ хатабылга сыһыаннаахтар. Уонна атын оскуола үксүлэрэ оннук сыһыаннаахтар. Онон бу мин үлэлээбит программалар манна гына суохтар, концепциялар суохтар, онну барыта тутан такка бэчээттэммит үлэлээхпин, научный методическай. Хаамы бүтэһик үлэбин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Өйдөөхтүк саҥарыы технологията. Ааха, дьэ көрдөрөр баалыста. Бу өйдөөхтүк саҥарыы технологията диэн. Бу учууталлар туохтарын учуутал диэн хаһыакка таах бэчээттэннэ диэбиттэрэ уонна журналга тахсыаҕа. Мин манна көрдөрөбүн бу биһиги хахабыт подсознаниетыгар, саха киһитин подсознаниетыгар тыллар бааллар. Ол тыллары биһиги умнан кэммит туттубаппыт. Олору мин сахалыы маннык бааллар диэмин бу аан дойду араас тылларыттан киирбит терминнэр хаха урук сахалыы хаҥарыллар эбиттэр. Ол ону хаҥарыахха наада диибит ити өйдөөх тыллар. Холобур, бар. Организация, холобур, исследование игин диэн тыллар биһиги наар нууччалыттан барабыт. Оттон бу дьиҥинэн сахалыы тыллар бүтүннүүтэ чинчийии, тэрийии диэн. Ол сатабыл тыллара ити хаамай бүтэһик үлэм бу турар, маны мин үксэ уһаатахпына маны кинигэ оҥоруоҕум. Оннук. Биир кинигэни эмиэ оҥоро дьэбин, туох баҕа ыстатыйаларбын 200-тэн тахха ыстатыйа кинигэтин ыстатыйаларын кин туспа кинигэ оҥороммун. Дьэ салгыы барыаҕыҥ. Ол онно туруу дьүстэллэр оскуолалар учууталлара кэпсэнэллэр. Петр Петрович бу саас эрдэ манна тахсар буллаххытчы. Дьокуускай куорат Мэнтэмэннэ дьиэлэриттэн кыстааҥҥыт этэҥҥэ кыстаан. Манна. Аха. Уонна көрүөҥ эрэ бу киирээти кытары уҥа өттүгэр мааҕын мин харахпар бэлиэтии уурбутум диэн бу ураһа баар эбит. Сахалыы сиэринэн туомунан бу былыр-былыргаттан туттан кэлбит дьиэлэрэ буолар буллаҕа. Бу болбуорга саха киһитэ ыал олорор диэн өйдөбүлү биэрэр. Ити манныгытынан иккиһинэн буоллаҕына бу ураһаны эбэтэр тордоҕу ытыктыыбын. Мин маннык ураһаҕа олорбут киһибин, хотунан, туундаранан олорбут киһибин, ону көрбүт да киһибин. Онон бу кыччатаммын оҥорбутум араас материаллартан уонна билигин бу кинилэри көрүҥ биэрэммин тимиринэн тас өттүн саайдым иһин буоллаҕына эмиэ атынны оҥоро сылдьабын, ону бүтэлик. Ол бүтэлигэ материалым бэлэм оҕуох тиийэлигиттэн оннук үрдүгэ бу туруору үрдүгэ үс аҥаар миэтэрэ. Онтон ити баҕаналарын манна аҕыс баҕаналаах диэххэ ол аҕыс баҕанатын үрдүгэ 4 миэтэрэ. Онон бу мана мен 15 сааспар мана улахан туохтаахпын кирилиэстээхпин, онон ыттан таххаммын ол үөһээҥҥэ дылы турабын. Туохха онно бэйэм туруу учуутала буоларым быһыытынан по технике безопасности барытын билэбин. Ол ону курданар тимир баар, онно ремемин массыына кэнниттэн оҥостубутум. Ол оҥостоммун тус-тас гыннараммын ыйанан да кэбистэхпинэ туох да буолбаппын. Дьэ күндү доҕоттор ити курдук 85 саастаах бу биһиги ытык киһиби Петр Петрович бэйэтэ бу илиитинэн өссө даҕаны тута сылдьар. Дьэ кырдьык эдэр көлүөнэҕэ улахан туох буолар буолар сүбэ мантан курдук көрдөххө бу мантан көрдөххө үчүгэй курдук көстүөҕэ. Тоҕо диэтэххэ бу мин географ учууталбын. Географпын. Ону санааммын бэйэм материалым оннук көстөн таҕыста. Ол көстөн тахыбытынан бу тайга, лесотундра, Туундара уонна ол полярник хотугу муустаах акыйаан. Мин олорго барыта сылдьыбыт киһибин. Дьүһүнүнэн Атын эттэххэ, таһаардын ол термин баар дии, вертикальная поясность, поясность диэн. Ол көстөр бу. Мин ону атын хайаларга таххан көрбүтүм эмиэ бу түргэнник уларыйар. Миэхэ эмиэ бу харахпар сүрдээх түргэнник уларыйар. Ити вертикальная поясность диэммит сразу көстө. Мин оннук оҥорбутум току бу маннык ураһа олбуор аайы баар буолуохтаах быһыылаах диибин. Оҕолорго уонна бу мин ытык сиргэ олорорум быһыытынан ытык сирбин Саха сирин чиэстиибин. Ааһа, кини, кини олоҕун олоруон ааспыт дьон дьоммут олохтон чиэстээмин бу маны сыралаһан оҥордум. Петр Петрович дьэ көрөөччүлэрбит ыйыталаһаллар уонна эҕэрдэлэрин ыыталлар Чурапчы Одьулуунуттан эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ үһү. Махтанабын. Бүтүн республикаттан бу эҕэрдэ бэйэтэ киирэ турар, махтал тыллара, эҕэрдэ тыллара уонна сатабыл дьэ бу концепция кинигэтин билигин хантан булуохха сөбүй диэн ыйыталаһаллар. Барыта библиотекаҕа ытар. Пушкин аатынан библиотекаҕа. Ол аны мин суруйбут кинигэлэрим, ыстатыйаларым туох баара барыта 30-тан тахха үлэ сытар. Уонна сорохтор туохха Российскай библиотекаҕа сыталлар. Сорох биир монографиям элбэх уобастарга тарҕаммыта. Мин хайтах эрэ дьэ бу докторскай диссертациябар бэлэмниибин диэн биир улахан монография суруйбутум. Ол монографиябын диссертационнай советтэргэ сүүрбэттэн тахха кииҥҥэ ыыталаабытым. Онон мин үлэм биллэн турар. Ол биллибитин билигин бэйэтин кэпсиэҕим, онно бэлиэ баар миэхэ. Чара киирэн көрүөххэ эрэ билимэбит ыгым хоҕус дьонон билигин оттон биэрии кэмигэр аны дьиэҕэ оҥос гынабыт да. Аа дьиэҕэ үһүс этээскэ, иккис этээскэ таххабыт. Дьэрэ, аха, баһаалыста хирдээ. Шөпөдө киирэбит манна. Аха. Бу бера, это барыта мин илиим тутуута бу. Бу барыта мин илиибинэн тутуллубут. Үтүө сырдынан бу Нелли Николаевна түбүгүрэ сылдьар. Дьара. Бу барыта оохтун игиннин барыта мин илиим тутуута. Бу. Та бу бэлэх, бу нам киэнэ. Уонна бу киирдибит, бу бу бараата ис бараата эмиэ бэйэм тутуум. Манна болҕомтоҕутун ууруоххутун сөптөөх бу өһүөҕэ. Өһүө былыргы сахалыы саха ньыматынан оҥоһуллубут өһүө. Өһүө диэ. Иккис этээскэ эмиэ баар. Бу ааннары бу бэйэм оҥоһууларым бүтүннүүтэ. Дьэ бу иккис этээһи бэйэм проекпынан, бу кирилиэһи бэйэм проекпынан оҥорбутум. Кырыйдахпына бу тутуһар сирдээх буолуохтаахпын диэммин бу тутуһаммын бу талгыйа тахсабын коккутук. Дьэ бу сынньанан сирбит уонна бу манна утуйар сирбит бу. Оннука. Ук. Дьэ күндү көрөөччүлэр Тыын. Мен омук сиригэр сылдьаммын, Англия сылдьаммын, Англиялар туохтарын көрбүтүм, бу маннык оһохторун, ол көрөммүн дьэ онно ыалдьыттаабытым биир баай ыалга, ол ыалдьыттаабыппар маннык оҥоһуулаах курдугу оҥо көрдөрбүттэрэ, ол көрдөрбүттэрин мин бу сүүһэн ыламмын диэххэ дуу, сүүһэн ыламмын бу маны бу олордуохпут. Дьэ сарсыардаттан бу хаһаайын. Бу хавардык бу күрүөлээхпит туох барбатын курдук гына. Уонна ити олоппос баар, ити олоппоһунан олороммут истиэхпитин сөп. Сөп, Нелли Николаевна дьэ кыратык кэпсии түсэрэ. Петр Петровичтин дьэ бу бу тиэргэҥҥи толбуоргут туһунан. Дьэрэ? Неля, говори. Дьэрэ? Это что? Петр Петрович очень много работал и работает по инновационному движению. И вот особенно один из ярких зачинателей агродвижения. И его наградили Международный форум. За инновации и развитие. Да, за инновации и развитие. По поручению Оргкомитета Международного форума. Ага. Да. Самые известные люди, герои социалистического труда, герои России, и летчик-космонавтам и так далее. И вот Петр Петрович очень как сказать, самозабвенно. Он не устает абсолютно. У него, наоборот, как-то тонус поднимается, дух. И все обращаются, и он очень откровенно и радостно ведет эту работу и поныне. И вообще не сидит на месте. Постоянно что-то делает. И все, что сделано, это все его руками. Олус даҕаны кырдьык. Аха. Биһиги кэрэ сиргэ кэлэн оттон ыалдьыттыы сылдьабыт. Үчүгэй баай бу. Аха. Хаһан туттан киирбиккитий дьиэҕитигэр? Сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Сүүрбэттэн тахса сыл. Аха, сүүрбэттэн отучча сыл буоллаҕа буолуо. Манна киирбиппит, мин олоробун. Ол уонна дьэ ол көрөммүт оҥостон олорбуппут. Уонна манна бу саха уус киһитин үлэлэрин атылаан ылбыппыт. Хас даҕаны бу диван буоллун, бу остуол буоллун, бу кириэһилэлэр буоллунар, ити олоппос, олоппос баар, олоппос буоллун, уус киһигэнин уонна мен пединститутка дипломниктарга биретээсинэн үлэлээбитим көмүскүүллэригэр онно проектаны үлэлэрин сыаналыыр этибит. Ол проектаны үлэлэриттэн үс үлэни мен атылахан ылбытым ол дипломниктартан. Онтон ол биир үлэти турар, ити остуол турар, ити антах туох турар, таһырдьа вешалка турар уонна ити олоппос сылдьар. Ол үчүгэй баҕай олоппос. Олус үчүгэй баай. Ото дьэ биһиги биэрибит бүтэр уһуга тигинэн тиийэн кэлэн номнуо час аҥаарыбыт билбэккэ ааһан хаалла диэххэ сөп. Онон оттон биһиги салгыы бу курдук оллооно олороммут билин үчүгэй баайтык кэпсэһилиэхпит. Салгыы олор онтон күндү көрөөччүлэрбит бу биэрибит устата Петр Петрович эппит уонна оттон кырдьык бу элбэҕи сүбэлээтэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги тускутугар туһаныаххыт дии саныыбын. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ өссө даҕаны инникитин кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Элбэх баай былааннардаах эбиккин, бартын бу айымньылаах үлэн өссө даҕаны үүнэ-сайда турдун. Бу уоннаттан үүнэр кэнчээри чакка буллаҕа дии. Хас эмэттэн сүүһүнэн сылларын уордаан элбэх киһи эн концепцияҕын туһанан дьаһырдыкка кэрэҕэ тардыһа тураргар баҕарабын. Бары төөнү, дьолу-соргуну баҕарабын. Оннуттан оһохпут даҕаны тыаһа даҕаны үчүгэй киһи эрэ манна бу мас дьиэҕэ сөрүүн сай салгыннаах дьиэҕэ олорон оттон киһи эрэ сэһэргэһэ олоруох курдук. Өссө төгүл ситиһиини уонна махтал тылларын өссө төгүл биһиги ытык дьоммутугар биллэрэбит. Уонна сарсыҥҥы биэригэ диэри эмиэ биһиги көрсүөххэ диэри диэбит. Этэҥҥэ буолуҥ.